Mira, mijo, te voy a contar una historia. Allí donde está aquel palito negro por allí, hay unos bellos recuerdos también de Giovanna. Aquí. No, pregúntale a Giovanna cuáles son sus bellos recuerdos. El perro que arrancaste. No. Aquí. Me falta mi historia. De mi infancia. Mira, mija, ahí está la noria, mira, toda derrumbada. Está bonito aquí de Fregala, a mí me gusta mucho aquí. Ahorita sí, cuando está caliente. Allá está Marisa que no se baja porque tiene miedo que la dejen aquí como Doña Chayo.